Шупашкар районӗнче пурӑнакан хӗрарӑмсем ҫак кунсенче маммографи тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултараҫҫӗ. Вӑл кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине палӑртать. Ҫак чире пуҫламӑш тапхӑрсенче тупсан сипленме май пур. Тӗрӗсленме вара тӗп хулана каймалла мар, маммографи комплексӗ хӑй ялсем тӑрӑх ҫӳрет. Хӗрарӑмсен 40 ҫултан иртсен кашни ҫулах кӑкӑрне тӗрӗслеттермелле. Ҫакна валли 10 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах нимӗн те ыратман чухне пиртен чылайӑшӗ больницӑна кайма васкамасть. Ялти хӗрарӑмсене вара ӗҫрен хӑпса тухма йывӑр. Ҫавӑнпа куҫса ҫӳрекен маммографа ялсем тӑрӑх илсе ҫӳреме шутланӑ та. Кашни кун ҫавӑн пек хулана тухса ҫӳреме те вӑхӑчӗ ҫук. Выльӑххисене пӑхмалла, ачисене пӑхмалла, внукӗсене садика яратпӑр. Ҫавӑн пек автобуссем килсе кайни вӑл ҫулталӑкне пӗрре пӑхни тем пек лайӑх. Ачисене те халь пӑхма килчӗ, садик ачисене. Диспансеризаци турӗҫ. Халь хамӑра ваттисене пӑхаҫҫӗ. Кун пек пурӑнма та лайӑх. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен икӗ ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Халӗ Шупашкар районӗнче икӗ куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗ ӗҫлет. Ялсенчен хӗрарӑмсене микроавтобуссемпе илсе килеҫҫӗ. ФАП ӗҫченӗсем маларах график тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа урамра вӑрах кӗтсе нушаланмалла мар. Шупашкар районӗнчи тӗрӗслевсем вӗҫленсен комплекссем Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Красноармейски районӗсене кайӗҫ. Ҫулталӑкра республикӑри мӗнпур муниципалитета ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.